Parliamentary Committee pra Naga issue opor Banquet Hall Chief Minister Residence te meeting ekta rakhishe. Aro State Minister of Planning and Coordination Neiba Krune pra janaishe, Parliamentary Core Committee pra NNPGs aro NSCN-IM logot kotha pata pichete members khan ke janai dibo nimite meeting rakhishe. 22nd Inter-District Football Championships 2022 te 16 teams khilibole ase. 18th April pra shuru kuri kena 29th April tak. Trophy ke Nagaland Football Association pra organize kuri ase aro Mokokchung District Football Association pra host kuribo. Nagaland TV staff pra janai ase, Nagaland aro alag North Eastern states te school khan class 10 tak Hindi compulsory kuribole banabole manzur kura to hosa ase aro sabut ase ami khan laga hat te. Kotha to Ministry of Home Affairs pra janai dia laga ase. Nagaland Pradesh Congress Committee laga delegates khan Congress President Sonia Gandhi logot ekta meeting loa homoi NPCC President KT Ray pra Nagaland Christian aro minorities khan opor dhyan nadia aro Nagaland solution deri hua opor UDA sorkar ke ilzam lagaishe. Etia details. Parliamentary Committee pra Saturday din Naga issue opor meeting ekta rakhishe State Banquet Hall, Chief Minister's Residence te. Minister of Planning and Coordination Neiba Krune pra janaishe, Parliamentary Core Committee pra NNPGs aro NSCN-IM logot kotha pata pichete members khan ke janai dibo nimite meeting to rakhishe. Minister Krune koishe, itu meeting te eku resolution bana nai. Minister Krune aro janaishe, Chief Minister Rio, Deputy Chief Minister Y Patton aro UDA Chairman TR Zeliang Delhi jai kena ase Central Sorkar ke log kuri kena kotha patibole. Parliamentary Committee meeting te kotha kura khan Delhi te Central Sorkar ke ponchabole nimite. Not taken any resolution, but the core committee was meeting now and then with the NNPGs and then IM leadership also. So actually the parliamentary core committee that consists of all these MLAs and then both the MPs. So after we meeting the NNPGs and then IM leadership, we have to update our friends, all the honorable members. Now, our Chief Minister and then UDA Chairman and Deputy CM, who is already in Delhi, they'll go to Delhi so that whoever goes to Delhi, what message we have to send it to the government of India. So that is what we have discussed. We have shared our mind, and as of today, there was no resolution. It was just like that. So there, I have stated earlier, we have shared our inner minds. There's what they are talking in their own level also, from our own level also, that we have shared. But there also, there was no such a concluding remarks that we will go for this or that. We have just share our inner mind. That's what I've explained. So that is why, even in a day or two, we will be sharing more of our mind. And today also, yes, of course, we could not make any resolution, but that was just, we have taken the opinion of our friends. Demand. That's last time, as I've said, that is, we are just a facilitator. Nagaland Conservatory of Music pra 9th April te Spring Music Carnival Dimapur te host kurishe. Itu Spring Music Festival to 10th April te bi lobole thakia janishe. Spring Music Festival laga organizers khan pra janaishe, itia to pandemic khotom hui ja homoi aro manu khan normal kam kuri ja opote itu music festival te family khan bi shamil hui kena bhal ekta homoi bitabole karone rakhishe koishe. Youngsters khan ke alag alag music laga field te bi opportunities dibole itu festival organize kura para janishe. Nagaland Conservatory of Music para classical, Asian aro indigenous music bi highlight kuribole akha ase koi kena janishe. Festival te sob manu shamil hobole paribo aro kunba expenses cover kuribole entry fee to rupees 50 lobo. We organize this is so that we create an opportunity for families to come together, have fun. More importantly, so after the lockdown, such exposures, such opportunities have been lacking. So we decided that we should create an opportunity where families can come together, have a decent time out together. But most importantly, to give the younger ones an opportunity to get exposure to different kinds of music. Nagaland Conservatory of Music, we try to highlight various forms of music, starting from classical, Asian music, as well as indigenous music. And this is an opportunity for the citizens of the town to come to the campus and get a first-hand experience of the music that we do. Yes, this is open to everybody, but of course there's a small entry fee of rupees 50, just to cover some expenses. We have a special program planned for tomorrow. That's the 10th of April, and we hope that more people would come and get exposed to the quality music that our students and faculty are performing. The main reason we organize this is 22nd Inter-District Football Championship 2022 te 16 teams khilibole ase. 18th April pra shuru kuri kena 29th April tak. Trophy ke Nagaland Football Association pra organize kuri ase aro Mokokchung District Football Association pra host kuribo. Pradesh laga 16 districts ke represent kuri kena 16 teams shamil hobo championships te. Saturday te Nagaland Olympics Association Hall te fixture draw thaka homoi President Nagaland Football Association Nebu Sekhose pra officials ke janaise 27 matches khilibo tournament te, 16 teams ke charta groups te bhag kuri kena ase aro league first khilibo, itu piche te knockout matches khilibo. Sekhose aro janaise league stage te matches to 70 minutes hisab khilibo aro league system te jitibole points to tinta points lage, draw karone ekta points aro nil point thakile haribo. Knockout stage te ekta match to 90 minutes khilibo. Opening ceremony to 18th April te thakibo aro matches khan next din khilia shuru kuribo. Trophy jitia khan cash prize 3 lakh pabo, runner up aro semi finalist hara khan second 2,50,000 pabo aro Inter District Football Championships 2022 te champion aro runner up team ke bi rolling trophy dibo. Moikhan last time yate para meeting time te etu ase. Moikhan etu para change kura nai. Jodi apuni laga district te indigenous inhabitants of Nagaland koa ase de, Naga etu nohoi ne, etu olop bhal para bujibi. Indigenous inhabitants of Nagaland. Ekarne etu tu inter district ase, open nohoi, inter district ase, Nagaland state khan khelibole ase, ekarne players tu eneke thakibo, tai kot district la indigenous ase, tai tate khelibo, first preference tate thakibo. Hoile bi district etu tai ke naloile, tai dusra district te khelibo pare. Etu allow, poila bi allow kurise. Aro second point ekta tu moikhan poila bi eneke ahise, police hobi, army hobi, tai khan patali. All Nagaland Karate Do Association laga 2-day 18 State Level Karate Championships 2022 to Karate Indian Organization logote affiliate kuri kena thakia All Nagaland Karate Do Association member, World Karate Federation and Asian Karate Do Federation pra organize kuria to Saturday din Log Drum Higher Secondary School, Sangtam Tila, Rangapara, Dimapur te khotom hoise. Sob milai kena satta districts pra 140 karatekas pra hissa loise. Closing ceremony laga chief guest to KIO treasurer Mutum Bankim thakise. ANKA president T Sangtam pra guest khan sob ke welcome kurise aro association pra ki ki achieve kuri kena ahise itu laga report dise. Nagaland Badminton Association laga annual general meeting aro executive council meeting to Friday din Nagaland Olympic Association office building conference hall te loishe. Meeting te members khan pra NBA Golden Jubilee ahibole sal 2023 te lobole thakia opor kotha patishe. Senior VP NBA Dr. Wathizulu Susumaran, kun Badminton Association of India laga Vice President bi ase, taike meeting te felicitate kuria janishe. NBA laga notun tenure to Kensonyo Hoyome pra President kuri kena head kuribo. Aro Dr. Wathizulu Susumaran to Senior Vice President hobo. Notun team pra office to April 2022 pra March 2026 tak chulabole janishe. Nagaland Badminton Association to 1973 te form hua laga ase. Aro Nagaland te ekta active association ase. NBA pra hotai sal inter district badminton loi thakia janishe. Members khan pra state laga young talented khilari khan ke exposure dibole state level tournament khan rakhibole janishe. Nagaland milai kena North East Pradesh te Hindi puribole class 10 tak compulsory kurishe koa opor Nagaland TV pra Nagaland laga janta nimite itu khobor anishe. Home Department Amit Shah pra Nagaland milai kena sob North East Pradesh te Hindi subject class 10 tak puribole compulsory kurishe koa opor Nagaland TV khan pra bi jankari loishe. Nagaland TV khan pra press release statement te ahia khobor to Nagaland laga janta khan ke janaishe. Kintu juakali itu opor jankari dia pichete Nagaland laga school departments khan pra itu mamla opor koishe, enaka hukum eku aha nai. Center pra itu jankari dia nai koi kena tan janaishe. Ami Nagaland TV pra itu news dia opor dusra media khan pra ami khan ulta khobor janai di ase koi kena itu bi koshish kurishe. Kintu Home Minister pra ulta jankari dishe koile, itu to Nagaland sorkar khan laga kam ase clarification joldi dibole. To Rio laga sorkar pra mamla opor Amit Shah ke confront kuri kena sawal kile kura nai? Sobse dangor sawal thaka to Rio pra Amit Shah ke confront kuribole paribo na nai? Itu mamla to hosa bi Nagaland te ponchile sawal kuri kena Nagaland laga schools te Hindi to compulsory nahobo koi kena assurance dibo na naparibo? Rio sorkar pra eku kadam uthabo na nai? Itu mamla khan opor eku jankari paile ami khan pra Nagaland janta khan ke janai di thakibo. Nagaland Pradesh Congress Committee laga delegates aro Congress President Sonia Gandhi meeting ekta ayojon kurishe. Aro itu opor NPCC laga President K Therie pra press release ekta te janaishe. NPCC tai Congress President Sonia Gandhi ke alag alag mamla opor te kotha kurishe. Pradesh te electoral corruption, fund misappropriation, shanti mamla te diri hua aro UDA laga sorkar awaz hari ja itu khan opor kotha kurishe. NPCC koishe Nagaland te Christian aro minorities khan ke bishi dhyan nade aro Naga solution diri hua opor UDA sorkar ke ilzam lagaishe. Itu sob opor INC president pra Indian constitution hisab te pra fight back kuribo koishe. Aro North East aro Nagaland to tai khan laga bhabna te bishi ase koi kena janaishe. Aro NPCC pra bi mon chutu nahobole koishe. Kile koile itya tak bishwas kuria manu bishi ase koi kena janaishe. Peaceful protest could not water. Highway Area Sumi Sports Association pra 9th April te Chikiye Bosti Western Sumi Hoho laga hall te notun office bearers chunav kuria laga aro handling or taking over laga program loishe. Notun office bearers chunia Tokoshe Su ke president chunishe. Highway Area Sumi Sports Association laga under te 19 units ase aro notun president pra kotha patia homoi janaishe. Youth khan aro ama baba khan sorkari nokri karone hi mon nadi kena etia to dunia age jai thaka nishina sports te bi bhal rasta ase. Etu karan sports te bi mon dibole janaishe. Ami la naam Tohoshe Su ase. Ami ite Highway Area Sumi Sports Association la notun president ase ami. Etu ami khan la main focus tu hoile etu ekta ami olop short para ekta koi dibole mon ase. Naga manu ekta student school pura time te Naga manu baba ama khan student ke koi thake tu, ju hoile bi pura likha manu hobo lage. Apuni pura likha khatam hoile officer hobo lage. Officer naparile bi government job tu kuribo lage. Etu hi mukhosti koi de. Isor para tai ke. NSCN GPRN Akato Chopi laga group pra Naga manu khan ke Good Friday, Easter Sunday aro Palm Sunday laga salam janaishe. NSCN GPRN Akato Chopi faction pra Saturday te ekta press release te sob manu ke Jesus Christ laga morom, forbearance aro sacrifice kuria khan to yat dilai kena ekjun ekjun ke morom aro forgive kuri kena bhal pra thakibole janaishe. Palm Sunday to 10th April te manabole ase aro Good Friday to 15th April te manabole ase. Itu pichite Easter Sunday to 17th April te hobole ase. Palm Sunday to Jesus laga dunia te last week thaki kena Jerusalem te victorious entry signify kure. Itu nishina Jesus pra bia laga opor te bhal pra jitia nishina Naga manu khan bi ekjun ekjun ke morom aro shanti pra sob jhamela khan te samadhan anibo lage koi kena janaishe. Nagaland pra first installment of revenue deficit grant to April 7 te paishe. Department of Expenditure, Union Ministry of Finance pra post devolution revenue deficit grant laga pehla monthly installment to Nagaland milai kena 14 states te rupees 7,183.2 crores dishe. State wise laga data hisab te Nagaland pra pehla installment to rupees 377.50 crore paishe. Aru itu mahina to April karone ase koishe. Grant to 15th Finance Commission laga recommendation hisab te ase. Recommended grant to Department of Expenditure pra release kuri kena recommended states te 12 equated monthly installments te dibo. Sake Sato Higher Secondary School Dimapur te Saturday din waste management opor awareness program ekta ayojon kurishe. Itu program te Sake Sato Colony Chairman, Public Colony Chairman, Gaon Bura, Secretary, members, girja laga manu aro dukan malik khan sob shamil thakishe. Itu homoi waste management laga Chief Manager Amos Ezang pra sob manu ke kineka ki kuri kena jaga sapa rakhibo lage itu opor jankari dishe. Ezang pra letera aro chapra khan nala te nephekabi koishe aro rasta aro wall khan te bi thuk nephelabi koi kena samai jaishe. Ji, yate Sake Sato School, High School te yate ahikena jama kura toh Sake Sato Colony aro Public Ground Colony Chairman, Council, GB aro member khan pra, takhan pra dukan dukan sob laga jaga te jai kena request kuri kena dukandari business khan chutu pra dangor tak sob ke ani kena yate school la campus te ani kena aji social awareness sap sapa nimite waste management aro environment toh kinaka sapa kurina, awas, oxygen toh kina bhal kurina sob manu sap sapa thakibole ase, itu nimite jama kura. Itu jama kura time te ama khan ekta duita point koa toh nijor la dukan toh nijor pra sapa kurina rakhile bishi dangor kotha ase kurina bi janai dise. Aro second point toh itu letera plastic khan toh itu drainage khan nala khan te manu khan nidikhile bi tate khan te niphikabi kurina morom pra takhan ke janai dise. Aro itu opor te itu letera itu yate la tyre la bishi kam kore, itu plastic khan, tyre khan aro ini loha iron khan toh mati khundi kena mati la under te nathalibi kurina bi takhan ke janai dise. Itu opor te itu dry aro wet toh kina kuri kena tinta charta la dukan la majo te duita duita basket container rakhi dibo koise. Itu rakha la matlab toh dry toh alag rakhibo aro wet toh alag rakhibo. Noile toh DMC khan para sapha kura time te, segregation kura time te bi dukh napabo. Aro itu sob manu karne easy kurna kam toh hoi kena jabo kurna bi janai dise. Itu opor te yate public khan para bi khota, council, first of all, council khan para koa toh, takhan para koa toh bi, etia fine lobo, challan lobo, itu koa toh ini puisa karne nohoi, hoile bi itu sob manu sap sapha nimite janai dia karne sap sapha thaki. Phek laga schools bishi te teachers komti hua nimite Chakhesang Students Union pra Department of School Education ke itu opor sai dibi koi kena janaise. Commissioner and Secretary ke ki representation ekta diate Chakhesang Students Union laga President Avezo Kevin Kapu aro General Secretary P Kazo pra koise, teachers khan laga posting thaka jaga te teachers komti thaki kena bi teachers khan ke aro alag alag jaga te posting nimite phatai ase. Itu nimite CSU pra sorkar ke mang kurise, itu opor bhal pra sai dibo koi kena. Aro department ke students aro teachers strength bishi kuribo nimite binti kurise. CSU pra teachers kun kun laga nam transfer aro redeployment redeployment list te ase, etu khan ke order restraint kuribi koise. Aro teachers khan ke tai khan laga poila jaga te hi thakibi koise, sorkar laga faisla naha tak. NSCN-K-YA laga overground worker ekjon ke Thursday din Arunachal Pradesh laga Longding district te Irati laga bosti manu khan pra mari kena murai dishe. Senior police officer ekjon pra etu mamla opor koise, etu NSCN worker to Thursday sham te Longphu bosti te tax mangibole jaise. Bosti manu khan pra poisa dibole mana kura homoi NSCN worker aro bosti manu khan laga majote mara mari hui jaise aro bosti manu khan pra NSCN worker ke mari kena murai dishe. NSCN worker laga naam to Wangjo Wangsa ase aro tai to Ponchao bosti laga ase koi kena janishe. Meghalaya High Court pra directive notun dia opor te Friday din Meghalaya sorkar pra Meghalaya Pradesh laga government office khan te recruitment process to sob suspend kuri dishe. Reservation policy laga implementation te roster system ekta nania tak Meghalaya High Court pra government recruitment process sob bond kuri dishe. Chief Justice Sanjib Banerjee pra petition ekta te koise, roster system nathaka to deplorable state of affairs ase koise, aro etu pra nepotism aro arbitrarism laga rasta khule. Central sorkar pra ghor sob te pani supply kuria laga opor te Prime Minister Narendra Modi pra Saturday din te koise, Jal Jeevan Mission pra desh laga development nimite rasta notun khuli ase. Prime Minister pra koise, 3 saal majote pani supply to desh te households crore opor pai ase. Aro etu to public aspirations aro public participation nimite example dangor ase. Central government pra koise, 2019 te pani supply to 3.23 crore households ke connect kuri kena thakishe. Hoilebi Jal Jeevan Mission shuru kuri kena to 9.40 crores household te upor te pani supply pai ase. 107 districts te 1.5 lakhs bosti nishina Jal Jeevan Mission pra labh pai kena ase. Aro 17.39 lakhs school aro Anganwadi kendras to kha pani laga supply logote connect kuri kena ase. Viewers, apni khan sai thakishe Roundup News. Ami Imli Sanlaim Chen, etu khobor khan loi kena yate news khatam kuri di ase. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 10 in Global Chapter, and for Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138.